Cześć, z tej strony Ada. Dzisiaj chcę poruszyć taki temat, w którym chcę Wam pokazać, że zawsze mamy dwie możliwości. Ten temat dotyczy takiego głębokiego tematu, jakim jest manifestacja naszych marzeń, manifestacja rzeczywistości takiej, jakiej pragniemy. I przede wszystkim dla mnie to było takie olśnienie, jaki my właśnie jako ludzie mamy wpływ na naszą rzeczywistość i gdzie to się zaczyna. Także muszę zacząć ten temat od czegoś, co już tłumaczyłam też w moim kursie. Gdzieś w ostatnich dniach, jak ktoś pamięta, mówię o radykalnym zaufaniu. I to jest takie zagadnienie, które w momencie, kiedy naprawdę to poczujemy, to naprawdę o wiele lżej można żyć. Bo radykalne zaufanie to jest takie poczucie, że życie ma nas w swoich objęciach, że akceptujemy wszystko, co się wydarza i ufamy, że wszystko to, co się wydarza, jest dokładnie tym, co powinno się wydarzać, że ludzie, których spotykamy, są dokładnie tymi, których powinniśmy spotykać i że generalnie zawsze znajdujemy się w miejscu, które jest najbardziej odpowiednie dla nas w danym momencie. Czyli po prostu ufamy, że życie jest naszym najlepszym przyjacielem, które zabiera nas właśnie w te miejsca, w których powinniśmy być. I tam właśnie nie ma powątpiewania, że w takim zaufaniu nie powątpiewamy, że jesteśmy nie w właściwym miejscu, że nie robimy tego, co powinniśmy. Tam zawsze jest potencjał zmiany, ale tam nigdy nie ma powątpiewania, bo rozumiemy i wiemy, że to, co się dzieje, jest dokładnie tym, co powinno być. No i właśnie, to jest taki punkt wyjścia do każdej sytuacji. I tutaj też ten proces, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, który właśnie sama przeszłam już parę razy i naprawdę spodobało mi się to i teraz to praktykuję za każdym razem i widzę tylko, jak moja moc tak naprawdę rośnie. Także najlepiej mi to wyjaśnić na jakimś przykładzie. Taki ostatni przykład z mojego życia, gdzie naprawdę przeprowadziłam siebie przez taki proces, to jest moment, w którym zgubiłam mojego psa. Mamy taką suczkę, która po prostu ma coś takiego, że co jakiś czas ucieka i generalnie już wiele razy to się stało i wiele razy już przeszłam przez ten proces właśnie z poczuciem smutku, wielkiej frustracji i na końcu gniewu i te wszystkie emocje tak się we mnie po prostu gotowały za każdym razem, kiedy to się działo, bo nigdy nie wiem, czy ona wróci, czy nie wróci, czy nic jej się nie stanie, to wszystko pewnie to jest trochę jak z dzieckiem, ale ja mam akurat psa na ten moment. I po prostu ostatnio to się znowu wydarzyło. Ona nam uciekła i to był taki moment dla mnie, że to się już któryś raz wydarzyło i to był taki moment, że ja się zatrzymałam i właśnie zaczęłam od tego radykalnego zaufania, czyli zaakceptowałam fakt, że ona może wrócić, ale też, że może nie wrócić. Czyli stanęłam przed tymi dwoma faktami w sposób taki, że przyznałam, tak się może wydarzyć. Może być albo właśnie scenariusz, że ona nie wróci, albo scenariusz, że wróci. To są fakty. I tutaj się zaczyna właśnie ta nasza moc. I to, co my z taką sytuacją zrobimy. I zdałam sobie sprawę, bo ja często rozmawiam właśnie o manifestacji, o tym, jaki mamy wpływ na rzeczywistość. I w tej sytuacji zaczęłam się zastanawiać właśnie, więc co ja tu mogę zrobić, jak ja mogę postąpić najlepiej, żeby wspierać tak naprawdę ten scenariusz, na którym mi zależy. Czyli właśnie, żeby wróciła. Więc dam sobie sprawę, że co mogę zrobić, to właśnie zacząć w takim razie podsycać, karmić ten scenariusz
takimi myślami, żebym ja osadzała się coraz bardziej w tym, że ona wróci. Że mogę po prostu albo zbierać fakty i myśleć o tym, co się może wydarzyć źle, że ona nie wróci i jakby wtedy podsycam i daję energię tej wersji wydarzeń, albo świadomie przekierowuję siebie na tą wersję wydarzeń, którą w sumie chcę, żeby się wydarzyła i to ją karmię moimi myślami, to tą wersję wydarzeń wspieram swoją energią, swoimi myślami, tym co mówię, tym jak się zachowuję i całkowicie weszłam i tutaj właśnie w to trzeba też wejść z całkowitym zaufaniem, bo w to nie wchodzi się ignorując, że ona może nie wrócić, bo to nas będzie bolało tylko jeszcze bardziej na końcu, bo ona może zawsze nie wrócić. A ja tutaj zrobiłam wszystko, żeby zignorować tą wersję wydarzeń, że to się może wydarzyć. Wsparłam jak najlepiej mogłam tą wersję wydarzeń, na której mi zależy i nagle się wydarzyła ta inna wersja. Znowu potencjał na wielkie emocje, frustrację, smutek i tak dalej, i nawet jeszcze większy. Także to jest bardzo ważny element, żeby zaakceptować obie wersje i po tej akceptacji zacząć wspierać tą wersję wydarzeń, na której nam zależy. Być bardzo świadomym tego, że to robimy. No i moja suczka wróciła. Freja wróciła i to też w takim mega nieoczekiwanym momencie, kiedy powiedziałam w sumie, że dosyć, już jakby zrobiliśmy wszystko, co było na ten moment możliwe, dajmy sobie trochę odpoczynku i w tym momencie nagle pies wrócił pod drzwi. Także czego się w ogóle nie spodziewałam, że to jest możliwe, bo byliśmy mniej niż tydzień w tym miejscu i też zgubiliśmy ją daleko od domu, a jednak znalazła drogę i znalazła się pod domem. I ten proces, który właśnie ja przeszłam akurat teraz z psem, to można przełożyć na każdą inną sytuację. Na przykład, i to też pamiętam, mam takie przykłady wcześniejsze, na przykład jeżeli chodzi o to, jak na przykład aplikujemy o pracę. Kiedyś też mieszkałam w Czechach i bardzo mi zależało na tym, żeby dostać pracę, ale pewną konkretną pracę. Aplikowałam, bo to była praca zgodna z moim wykształceniem, bardzo mi na tym zależało i po prostu aplikowałam. I tak samo, tak jak teraz, po prostu wspierałam tą wersję wydarzeń, że to się wydarzy, że dostanę pracę. Jednak, no właśnie, ta wersja wydarzeń, którą ja zakładałam, nie wydarzyła się. Zupełnie jakby, wiecie, zrobiłam dokładnie ten sam proces i tak jak pies przyszedł mi z powrotem pod drzwi, tak nagle nie dostałam tej pracy, o której tak marzyłam i którą chciałam, ale dostałam zupełnie inną pracę. I przez to, że w momencie wtedy, kiedy nie wydarzyła się ta wersja wydarzeń, której ja pragnęłam, ale jednak byłam osadzona w takim no nie dostałam tej pracy, to jeszcze nie jest koniec świata. Akceptuję to, że życie wybiera jednak to, co jest dla mnie najlepsze i idę dalej. A często to jest taki moment dla ludzi, kiedy się coś nie wydarzy dokładnie tak, jakbyśmy chcieli. Podkreślam to dokładnie, bo znam takie przykłady, gdzie komuś się nie wydarzyło dokładnie to, co chciał, ale zaraz za rogiem tam czekała zupełnie inna możliwość. Tylko że właśnie jak jesteśmy w tych emocjach, że w rozpaczy, że to, co chcieliśmy, dokładnie się nie wydarzyło, czyli brakuje nam tego zaufania do życia, to nawet możemy zacząć ślepiej i nie zauważać tych właśnie zupełnie innych możliwości, które są zaraz za rogiem. I dla mnie właśnie dokładnie tak samo, dla mnie w tej sytuacji tak samo to wyglądało, że nie dostałam dokładnie tej pracy, którą chciałam na ten moment, ale nagle dostałam zupełnie inną ofertę pracy i na początku to nawet nie do końca ja rozumiałam, co to jest za praca i na czym ona będzie polegać, ale gdybym nie dostała tej pracy, no i gdybym do niej nie poszła, to bym nie poznała mojego obecnego partnera, gdzie moje życie się zmieniło o 180 stopni, kiedy poznałam mojego partnera i jesteśmy razem do dzisiaj. Także no właśnie, to jest to, że musimy mieć to zaufanie, żeby rozumieć, że nawet jeżeli
scenariusz, który dla siebie wybraliśmy, się nie sprawdza, a przecież oglądam te wszystkie filmiki o manifestacji i o tym, że mamy wpływ na naszą rzeczywistość i przecież tak się skupiłam na tym, żeby tylko wspierać tą wersję wydarzeń, a nadal to się nie wydarzyło. No właśnie, a musimy mieć to radykalne zaufanie, że mimo, że to wszystko zrobiliśmy i to nadal jest dla nas na plus, bo dzięki temu pozostaliśmy w tych dobrych emocjach, gdzie wspieraliśmy te nasze marzenia, może tam się dowiedzieliśmy więcej rzeczy o sobie, zamiast być w wspieraniu tej wersji wydarzeń, której nie chcieliśmy, czyli być w powątpiewaniu. Często właśnie wtedy myślimy, że jesteśmy mniejsi niż tak naprawdę jesteśmy. Ujmujemy sobie po prostu, że nie jesteśmy czegoś warci i to wszystko też ma swoje później efekty. Także zawsze warto być w tej energii wspierającej te wszystkie decyzje i wybory, które robimy. Nawet jeżeli one właśnie koniec końców się nie wydarzają, bo tak jak mówię, zaraz za rogiem może się kryć coś zupełnie innego dla nas, co nawet sobie nie wyobrażaliśmy, ale da nam tyle obfitości z takich różnych stron, że nawet my nie ośmieliliśmy się o tym marzyć. Ja tylko mówiłam wtedy, ja chcę nową pracę. Nie mówiłam, że chcę partnera, z którym się będę super czuła, że chcę znajomych, z którymi będę się super czuła i wiele innych rzeczy, które dzięki tej pracy dostałam, a jednak to się wydarzyło. Także to jest to, co się chcę z Wami dzisiaj podzielić i mam nadzieję, że dacie mi znać, jeżeli ta historia z mojego życia i ten proces, o którym Wam opowiadałam, w jakiś sposób Was zainspirowała albo czujecie, że też mieliście podobne sytuacje. Także jakiekolwiek przemyślenia macie na ten temat, to dzielcie się nimi na naszej grupie, bo teraz mamy właśnie grupę, na której też bardzo bym chciała, żebyśmy rozmawiali na takie tematy i żebyśmy dawali sobie przykłady nawzajem ze swojego życia, jak to u nas wygląda, bo no to jest po prostu obfitość jeszcze większa niż właśnie tylko nauki z naszego własnego życia. Także dziękuję Wam bardzo i do następnego razu.